Noba life unzima, wena qiniseka mngani wam. Umane kubetha phantsi, wena vuthulula mngani wam. Guqa phantsi ngedolo, Thixo yena ukhona mngani wam. Yo, yakwazi umamela, uyaphendula mngani wam. Anoba ukwenza wiki, wena qiniseka mngani wam. Life is so fast, ufana nje neviki mngani wam. Yo. Abathi stress ipilisi nokavini yenza bokuluva banyukele igazi. Yo, kubuhlungu senditsho ngamnamalini and futhi apha endlini ugezelwana ngumfazi. Bebathi stress ipilisi nokavini yenza bokuluva banyukele igazi. Ya, andifuni uxoka mani, kuthafekasi uba yibhari nyani nyani uba.